Utolo lo, utolo ke bantu abahle, laa nkwenkwezi ikhokelela abafuna inyaniso kwiindlela zenyaniso, abafuna impilo kwimithombo yempilo, nguZulu. Ndiphaa phezulu kubusobelanga. Ndiyanibulisa ke namhlanje. Andihlelanga ndedwa ke, andihlelanga ndedwa. Ernest, Masibulise, welcome back. asibuyile ba, masibulise ba, busi ba. Masibulele, sibulise ke kuni ke bantu abahle, wonke umntu ozothi awubone lo mfanekiso uqhotshiweyo washicilelwa. Namhlanje ke Ernest ndifuna ke senze i-continuation mhlawumbi yalaa ncoko besikhe sanayo ukugqibela kwethu balapha. Ikhona laa ncoko besithetha khona Solomon. besithethe ngoSolomon. Soul of man. Soul of man, Soul of Man's Yes. Temple. Soul of Man's Temple, sathetha phaa ngoMakheda, sathetha ngoQueen of Sheba phaya, satsho uba Queen of Sheba means woman, Queen of Sheba, Queen of Seven. Sayicacisa ke, sayityakatya, kodwa ke namhlanje ndifuna ke sigxile mani kakuhle ke sihlale kule ndawo ithi soul. Mhlawumbi ke sifike because ke ngelaa xesha besincokola laa mini sike safikelela sanyathela nakwindawo ethi when you live the riotous living, your soul gets burnt by sulfur and brimstone in the rivers of hell. So ke namhlanje bendifuna ke sicacise ke mhlawumbi into yobana mhlawumbi ke xa sithetha ngesulfur nebrimstone mhlawumbi ke sifike singene ncakasana kule nto ithi hell, isihoko. Utshiwo phaya enkonzweni kuthiwa bangakukhonziyo bawungena utshaya esihogweni, kanti ke ayinanto nakukhonza. Isihoko kuxhomekeka indlela oziphethe ngayo, noba uyakhonza noba ukhonzi. Makhe singene nca, ukhonza weyiphi inkonzo Ernest? Ndikhonze emi ba. Ukhonze emi inkonzo enjani kanene? Inkonzo yomoya, inkonzo enjani? Ayonkonzo yosindiso kodwa. Ayonkonzo yosindiso kodwa zezi nkonzo zomoya. Zezi nkonzo zomoya. Mhlawumbi simila kweyiphi? Umzekelo mna ndazi iSt John's, ndazi iZion. Ndazi ezikatata uLirhanyana phaa eZ_C_C. Kwezi nkonzo zomoya sentsho isondele kwezo nkonzo ezinjalo. Ingathi sondele kwezi zaseMazayoni kodwa ayincakasana. Ncakasana. Okay. Ziba khona intsebenzelo phaa, zikhona intsebenzelo phaa emi? Kona azikho Azikho, kuyangenwa nje, kuyathandazwa nje. Wakhe waya kulaa nkonzo kuthiwa yiSt John's? Okanye kwezi nkonzo ndizibaleleyo mhlawumbi St John's, Zion, Z_C_C, ezikatata uLirhanyana. seke ndaya kwenye kanye kodwa kwe-St John's. eSt John's. Uyazazi ezaa ntsebenzelo zenziwa phaa? Ezaa ntsebenzelo uba Wake wasetyenzelwa phaa? seke ndasetyenzelwa. Wenzwani? Yeyiphi intsebenzelo owayifumana phaa? Kona ndandokwenza ibhafu. Kwezikamama uChristina Nku. Kwezikamama uAnna. Kwezikatata uMasango. Madoda, wayofumana ibhafu phaa. Ndandiyofumana ibhafu ndiyofaka namabhandi akhona. Ala mabhandi aphilisayo. Mfondini, abantu abayazi le nto. Makhe singene ke wena Rick le nto mhlawumbi ndifuna uke ndize kule ndawo ethi kukho ezaa ntsebenzelo zibalulekileyo mani zaphaa kwezaa nkonzo zomoya, ezaa ntsebenzelo zaphaa eSt John's, ezaa ntsebenzelo ozifumanayo ke kuthiwa kuyaphethwa. Phaa eZ_C_C, kuphethwa ditayelo, iinto ezinjalo mfondini. So kukho ezaa ntsebenzelo ke zenziwayo phaya. The importance, because ke abantu bakuthi bangabantu abahlekisayo mani ngezinto abangazi-andastendiyo. Into umntu xa enga-andastandi uzayileyibhelisha, uzayinika igama okanye uzawuhlekisa ngayo. Ufumanise uba isisono ke senziwa ngulo mntu. Isono ke laa nto ungabi nalwazi lupheleleyo, ufumanise uba lo mntu ubone ignorance. As within, ungazi kwanto kwakhe kwangaphakathi kuye, kubonakala ngaphandle ngohamba ethetha izinto. Kodwa ke eyona nto ibalulekileyo ngezi zinto, eyona nto ibalulekileyo ngezi ntsebenzelo, kukho the lower part of your torso, or your bowels, or your stomach, uyabona? The lower part of your torso is called hell. Isihoko esi. The part that we call hell is your lower part of your stomach. It's called hell, grave or lake. Uyayibona? Phaya kwizibhalo ezingcwele it's called hell. Xa be-referring to hell, they are referring to
Yeah, the original Christians ke before ibe kanti yonke le nto i-Christianity iyathwetyulwa ke isetyenziswa ngenye indlela. Kodwa ke originally the lower part of your torso, it's called hell, grave or lake. Uyabona? So into eyenzekayo ke kukho laa nto i-overeating, Yes. ukutya ngokugqithisileyo, ukutya ubhukuxe. Uyabona? There's a belief, in fact there's an understanding okanye there's a fact that xa utyayo ngokugqithisileyo we are creating a state of Babylon in your stomach. eBhabhiloni ke laa nto kuthiwa eBhayibhileni with ii-birds, birds ezibolileyo, into ezinjalo. Ikhona laa verse ithetha ngeBhabhiloni phaa. Kodwa esaa state see-birds ezibolileyo ezinukayo, meaning your torso, your stomach. Now the importance of laa nto yokwakucima okanye laa nto yezantsebenzelo is to cleanse your bowels. Uyayibona? Because ukutya okugqithisileyo, ukutya oku-excess in your bowels, kuthiwa konke ukutya esikutyayo mos contains sulfur in some degree or extent. Contains sulfur. I-sulfur is a product of brimstone. Uyayibona? So when you overeat, kuba kweso state sinjalo, that excess sulfur is the one that kills your soul. Remember, the soul is the body, is the fluids running in your body. So that excess sulfur becomes poison, it becomes acid. The unfermented food turns into excess sulfur, which is ke ngoku becomes the poison in your body. Uyayibona? So hence kubalulekile ke ngoku into yobana siyenze laa nto kwakucoca the bowels, so that sisave our souls. Uyabona? The soul meaning the vital force or the fluids running in your body. Uyabona? Hence your soul can be destroyed in the poisons of the intestinal tract. The intestinal tract is also called Sodom. It's also called Egypt, the lower Egypt. Uyayibona? So also the excess food gets fermented and becomes acid in our bodies. If you give them sulfuric acid, eqonda mos yile sulfur le kuthethwa ngayo, becomes acid and it becomes also alcohol. Hence the saying, no drunkard can inherit the kingdom of heaven. Uyabona? Xa kuthethwa ngobungozi botywala, the alcohol, akuthethwa njenge-alcohol, the alcohol lena uyi-ingesta intentionally, the self-sabotage. Kuthethwa also by the alcohol eyenzekayo in your body by the process of ukuthini, by laa nto yokwakutya ku-unfermented, kubile phaya. Sisona ndithi nee-grapes xa zisenziwa iwayini ziyavundiswa. Okwakutya kuyabila, it becomes the sulfur, it becomes the acid, it becomes the alcohol that poison your body. Uyayibona? Hence a man can lose his soul in the rivers of hell. Uyayibona? Ndanoba ndiyacaca na Ernest, khawuze. Uyacaca uyavakala. Kulaa nto uyitshoyo uba ngaba iza nge-acid, so zenza zonke xa zidibene uba zimosha umzimba, then zenze laa nto kuthiwa zimoshe isoul yakho, zenze laa nto kuthiwa yi-sulfur, then i-sulfur becomes poison, so iyapoison. That's why ingaba ibizwa kuthiwa hell. Yeah. Hence you can lose your soul in the rivers of hell, sulfur and brimstone. Kuthethwa ngaloo nto because sulfur it generates heat, it generates heat, fever. Yeah. So when you overeat, ndizama ukuthi ke ezaa ntsebenzelo zibaluleke. Laa nto umntu xa ingenayo phaa kwezaa nkonzo, noba ugula ngantoni na, uba mhlawumbi ayikho le nto yespeyidi le ayizubakho against into ogula yiyo, sentsho ayizuba against i-condition le imphetheyo. Kuyabaluleka into yobana aphethwe umntu, kuyabaluleka into yobana umntu acinywe, aklenzwe. Kuthiwa laa process
ngokwe-Christianity is the process of casting out the demons. Oh, Casting yes. out the demons. Yeah, xa kuthethwa nge-demons, casting out the demons. Ezilapha phi in hell, In hell. in Yes. your torso, in your bowels, because they Yes. are the cause of the suffering of your soul. Yeah, Yes. understand? Yes. Meaning ke ngoku that the root of all evil, the root of zonke izigulo ke ngoku ezikhoyo kuwe emzimbeni. Yes. Uyabona as above so below. Xa apha kungekho right, nalapha akusoze kubekho right. Uyabona? As Oh, above yes. so below, as below so above. So hence kubalulekile because indlela ebheka phi in the kingdom of heaven begins Yes. At the bottom. at the bottom, at the Yes. root. At the Uyabona what we call the sacral plexus. yes. Ya uyabona, but ke sisezongena kwezonto ekuyandisa ubheka phaa phambili phaa, uyabona ukuza nayo njengoba bendikhe ndatsho nakuleya ividiyo besiyenzile kuqala into yobana sizawungena mani siyicacise uba how do we relate. Yeah. The original Christians zazithetha ukuthina xa zithetha most high God, xa Yes. zithetha ngoJesus, xa zithetha nge-Santa Claus, Yes. xa zithetha mhlawumbi ngoJoseph, umzekelo, uYosef, your-pineal gland, noMary, umzekelo, your-pituitary gland, xa ndikuxovisa Yes. nje kancinci, uyabona. Ndiyakuva baba. Size ke ndirhalise nje kancinci. The Ah, pineal gland, uJoseph, is That's amazing. situated slightly above the pituitary gland, le nto kuthiwa nguMary Yes. apha in your body. Yes. Hence ke ngoku amadoda kusithiwa they are always above, okanye indoda Than. nguye intloko. It's taken from Oh, from umzimba wakho, from the location of the pineal gland, which is yes. inantsika It's male it's a, representation it's a of a male figure, oh, which is yes. Joseph okanye Joseph, Yes. and Mary, Yes. the pituitary gland, which is a woman okanye Female. female. Yes. Ya ilapho ke le nto. Oh, Siyivale ke ndiyayiva ke Riemann ngoba singade hayi ivakele ke ngoba ivakele ndoda enkulu. iyavakala tata. Ya masithembe mani bivakele ke. Sithembe uba ivakele naphaa kosekhaya kobukeleyo siyivale ke singakhange siyenze nde ngelithi the wages of sin Yes. is death. Sin ke is ignorance, Yes. lolwazi olungaphelelanga. Sin, So, ignorance, isono, ulwazi olungaphelelanga. The wages of sin is death. Intlawulelo ithi nganani yesono kukufa ngesiXhosa, ithini lana? inhlawulelo kuwo yesono Esono kukufa kaloku baba. kukufa. Ndimkile.